Inkomo vahlaleri mi ri na mina Sagwadi wa 85 kwala ka channel ya n'wina leyi mi yi rhandzaka Xitatwala Productions karhi mi tisela nongonoko wun'wanyani laha hi nga tshama na na xiyimbeleri kumbe moni ku artist tanihi rito leri ri nga duma ngopfu ri tivekaka. Hi nge se ya kule avuxeni buti. Ahee minjhani? Mi pfukile? Pfukile minjhani? Mi nga byela vayingiseri leswaku hi n'wina mani, mi huma kwini, leswi swi nga hi hlanganisa mina na n'wina i ncini namuntlha? Awa me Desmond Monaiwa ni huma Limpopo hleleni la Vulovedu. My stage name i me Lizimpero. So mi endla leswi swi nga hi hlanganisa, ntirho wa n'wina kahle kahle i yini? Ntirho wa mehe i mina munhu wo yimbelela, munhu wo rap-a. Ya. Oh, so mi famba hi genre ya ku rap? Ni famba hi genre ya ku rap-a na ku yimbelela. Oh. So mi sungule rini mhaka leyi ya ku yimbelela sweswo ku fana na sweswo, hi rini mi karhi mi yimbelela? Ku yimbelela i khale ni ri ku yimbeleleni, i khale ngopfu. It's just that a ni nga ha record-i or kanjhani swilo swa tano. I khale ni ri ku yimbeleleni mara sweswi ni sungula ku humesa track ya mehe sweswi, ya ha ku ta ku sungula ku huma sweswi. Oh, mi endle risimu leri mi lavaka ku ri release. So mi ya ri release rini? Risimu leri yi ta release-iwa i Saturday wa ti 7 lowu yi nga ya ka ku yena sweswi. Ti 7 September 2019. Yeah, September 2019, yeah, 7. Ni twa mi ku ri a mi yimbelela mara a mi nga endli leswiya swa ku mi ya record. I ncini xi nga mi inspire? I mani a nga mi inspire ku va mi tikuma mi ri karhi se mi sungula ku ta record? Mativa mavhiki na tin'hweti leti nga hundza, a ni tshame hansi ni yingisele tinsimu, ni hlangana na risimu rin'wana ka YouTube ra Sho Madjozi. Risimu leri ra Sho Madjozi va ku i Sho ni vula ku va ri John Cena. Risimu leri ni twe ni ri ni motivate-a, ni twa ku heish, hayi na navela ku nghena ka industry leyi. So hi swona swi nga mi endla ku ri mi famba hi genre liya? Yeah. So tanihileswi mi nge ri mi inspire hi risimu leriya ra Sho Madjozi. Like lexi xi endlaku ku ri mi teka genre leyi mi fambaka hi yona, ndlela leyi mi fambaka hi yona ya ku producer music, like i ncini? A ni ngo mi kuma ku ri ku na ti-genre to tala, i nge mi fambe hi ndlela yin'wanyana ya Khelobedu, nge mi fambe hi Xitsonga tani ma xi kota Xitsonga, i nge kumbexani mi fambe hi yin'we ya gospel. Mara lexi xi nga mi endla ku mi famba hi line leyi mi fambaka hi yona i ncini? Oh, lexi nga endla ku ni famba hi line leyi ni fambaka hi yona i ku a ni tshame ni twe a ni tanihi ni vurile ku ni motivate hi nghoma leyi ya Sho Madjozi. Ka nghoma leyi a ku rap-iwa. So loko ni yingiserile ni yingisela kahle kahle, ni zama nyana ku rap-a na yona, ni twa ku ri okay na mehe sweswi ni nga swi kota ku rap-a. Because ku yimbela a ku yimbela hi wona swona na swi kota nyana ma vona. Mara ni twa ku ri okay mo ni zama ku rap-a, ni twa ku ku humelela yini. Mara ka industry ya Vulovedu house music mi twa ku va monate vo na mani mani, na kona ni ta nghena ni yimbelela na vona valavo. Oh. So, like, lexi xi like okay sweswo goal ya n'wina i ncini tanihi sweswi mi nge mi sungula ku ta mi la ta release manjheni, what's the main target? Goal ya n'wina sweswi i ncini tanihileswi mi nge mi sungula ku ta release tinsimu leti? Ma vona goal ya mene i ku ni lava ku famba international. Ya, ni lava ku ri tinsimu leti ni ti yimbelelaka ti twala misava leyi hinkwayo, Cape to Cairo. Leswi ni swi vulaka ku na ku na ti-award ta va BET Awards na swona na yona yin'wana ya tona lava ku ri ni va na yona. Lero mi na vutitshembi byikulukumba ku ri mi nga fikelela ka siku rin'wanyana mi tikuma na n'wina mi yi tlakurile hi mavoko ya n'wina? The way ni twa ku yi kona, ni tshemba ku ni nga fika na ti-supporters ta n'we, vayingiseri na valangutisi va hina va ka Xitwatwala Production, i ta tirha awa, i ta famba xin'we hi ya mahlweni. Hayi, ya twala. So ma ni pfumelela ku ri goal leyi mi nga na yona sweswi, it's a long term goal? It's a long term goal. Because ku fika ka ti-BET, you have like mi fanele mi tikuma mi hundze hi le ka swilo swa ku tala ngopfu. Swilo swa ku tala. So like a hi vulavuleni hi short term goal sweswi before hi vulavula hi leti ta ti-long term. Short term goal, what's the short term goal ya n'wina? Short term goal i ku ni lava ku music lowu ni nga hanyela ka wona sweswi, ni fambaka na producer ya mehe, ni lava ku u twala Limpopo hinkwavo, kusuka Limpopo u nghena Johannesburg, and then from Johannesburg u ta kota ku famba from Johannesburg u ya matikweni man'wana. Ya, i short term goal ya mehe. Oh, so that's a short term goal. Yeah. So se vanhu va ta va va karhi va wu kuma njhani music lowa? Hi ku ri a ni ngo ri ku va vanhu va wu twa, ku na ndlela leyi va faneleke va yi kumaka. Mi ta va mi kha mi endla leswiya swa ku ri mi humesa risimu, mi famba mi ri distributa ka WhatsApp, mi va sendela, kumbe mi ta va mi karhi mi ri endlisa ku yini? Risimu leri ri ta kumeka ka inani, ka YouTube, ri ta kumeka ka iTunes na ka vuloveli.org, website ta taleto, ene na ka social media. Loko mi famba mi ya nghena ka inani, ka Lizimpero Munaiwa, mi ta kuma ti-links ta ku komba ku ngoma leti kumeka kwihi. Oh, leri ti ta ku na tindlela ta ku download. Ntiyiso. So lexi mi xi dropaka hi ti-7 ta September 2019, ku nga ta va ku ri Saturday, i single, album kumbe njhani? Ku ta va ku ri single. Ku ta va ku ri single. Mi feature vanhu kumbe mi yi ba hi n'wexe ngoma yi sungula za ya fika vugima musi? Ni a ni se ni feature, a ni featuranga munhu. Oh no, hi ba ni ri nexe kusuka masungulweni ku fika makumu. Oh. So mi tirha na vamani lava mi tirhaka na vona ka sweswi mi nga yi sungula ka this career ya n'wina mi nga yi sungula? I vamani mi tirhaka na vona, mi chaya na vamani sweswiya swo taniya? Ku va komba va mavito, va tele ngopfu laha ni nga tirhaka na vona. Mara sweswi ni ta mi byela hi producer ya mehe leyi a nga ni vitana ka inani, ka industry leyi, loyi a nga ni komba ku swi famba njhani ka industry leyi. Yena ku ri DJ Oil Mfana. Oh, hi yena mi nga a ku tirheni na yena? Ya. Mi tirha tirhaka na yena? Mm. So loko mi karhi mi ri artist hi ndlela leyi, ni na ku tshemba ku mina desire ya ku ri swi nga endleka kumbexana siku rin'wanyana va mi vitana eka gig yo karhi, eka ti-gig va ku ri tanani mi ta hi tshweta swimbirhi swinharhu na swin'wana swi sweswo taniya. So va nga mi kuma njhani vayingiseri kumbe lava va navelaka ku mi rhamba eka mitlangu ya vona kumbe eka ti-event ta vona? A kumeka ka social media, a kumeka ka cellphone na ka Gmail i kona. O mi kuma mara, so nambara, loko nambara ya n'wina va mi foyinela xinjhani sweswiya? O nambara ya mina ni ta mi nyiketa yona sweswi, i 079 76 888 14. Ni ta yi phinda futhi, 079 76 888 14. Oh, okay. So hi nge se ya fika makumu ka nongonoko wa hina. Mi nga swi tsakeli nyana ku ri mi va twisa nyana, ku ri mi va twisa taste ya music wa n'wina, ku ri mi swi bisa ku yini swilo leswiwani, va ta kota ku va na ku navela vayingiseri kumbe na vahlaleri va ta kota ku va na ku navela ku ri siku leri ra ti-7 mi ri vulaka ra ti-7 September 2019, va ta va va ri tshama va ri ready na ku pfula ti-YouTube ta vona na swin'wana na swin'wana, va searcha risimu va kota ku downloada? Mi nga swi naveli ku va twisa? Na navela ku va twisa, mara sweswi ni lava ku ri ni va ba i surprise. Mara lexi ni nga mi byela swona ku rivito ra ngoma i "Stand in Your Lane". La ka "Stand in Your Lane", lava ku mi motivator, mi twa ku ri loko munhu a tshama ka lane ya yena la vutomini, ku humelela yini, ku na ti-changes tiyini. Ni twa ku ri stay in your lane. Ku ri hi ku n'wina mi vulavula Khiloveli. So leswi mi yimbelela hi Xinghezi tinsimu ta n'wina hi hinkwato na? Ni yimbelela hi Xinghezi na Khilovedu. Na Xitsonga kun'wani na khomakhoma na Xivhenda xi hona nga. Leswi vulaka ku a mi hlawuli hove mi siya ndluwa. Mi ti katsakatsa kwalaya hinkwato ivi risimu ri kota ku nandziha ri ya mahlweni. I diba hinkwato. Se mi nga ku tshembisa vayingiseri lava va nga ta va va ri na ku tsakela ku ta yingisela risimu ra n'wina ku ri leri risimu leri nga ta ri drop-a hi Saturday ku ta va ku ri hit. Vayingiseri yingiselani la. Ma vona risimu leri nga ta ri humesa hi Saturday leyi yi ta va yi ri hit. Hit yin'wana yo hisa swinene. So like mi ta va mi karhi mi humesa hi single kumbe ku ta va na siku mi nga ta ti humesa ti ri album hi hinkwato, kumbe mi ta endla sweswo swa ku ri loko mi twa mi navele ku ya nghena studio mi ba risimu ivi ri huma ri roxe? Sweswi na ha ri ku decide-eni mehe na producer ya mehe ku ri swi ta famba hi single single or sometimes ku ta va album na. No, swi khenseke ngopfu. Khenseke. Hi khensa ku va mi ve na hina laha eka Xita Twala Productions. Hi khensa ku va mi hi endzerile. Ni ri na ku tshemba ku vayingiseri va ta va va ri ready na ku ta download-a tinsimu na hinkwaswo na ku xava le ka iTunes. Vayingiseri, ni khense ngopfu na vahlaleri. N'wina mi ri ku voneni ka video leyi, ni ngo ka n'wina hi khensile. Leswi mi nga xi endlaka i ku subscribe loko ku ri hi ku a mi nga se subscribe, mi tlhela mi rhamba na van'wanyani va ta subscribe. Inkomu.